Omu myanya ahu abaramagi barikuhikira yabaasize kuba neebonezibwa obwo bagitaireho za dikoreshoni, kwongyeramu amataara hamwe n'okusiimuura emyanya egi obwo otaireho n'okuteekaho obupande kandi abantu batari bamwe na bamwe barikurambura omwanya ogu bahikireho obwo ab'ebyokwerinda nabo bariyo nibetoroora aha mwanya ogu nigwo gumwe. Twagambaho n'omwe omu bakukurira omwanya ogu kandi yatugira ngu obwahati embarira yaabo eri ahari biriyoni ibiri kandi sente zimwe ahari ezi niziza kuruga omu gavumenti na bwanyima ezindi ziruge omu bakutebeekanisa aba Rugazi Diocese. Mu kintu ky'okukungaanya ensimbi ez'okukozesebwa gukolebwa essaza eryo. Kati omurundi guno twakulembeddwa bannaffe ab'essaza ly'e Lugazi era be bavunaanyizibwa ebintu ebisinga obukulu ng'oggyeeko gafa ab'e Namugongo okulaba ebintu ebimu nti kino kyetaaga okutereeza na kino kyetaaga okutereeza. Of course ebimu bannaffe abo tubasaba nti bannaye mujje mutukwatireko wano, mujje na kino tukitereeze naye ebintu ebirala be bategeka kwaya, be bategekera abakola emirimu ekyokulya, ebintu ebisinga obungi be babitegeka era bajeti yaabwe yabadde nneneko. Eringa ndowooza nga mu 2000. Ogu yayongyera yashoboorora ngu berarikiriire ngu abantu b'omwaka ogu babaasa kuba baingi wagyeragyeranisa n'omwaka oguhweire kandi bakiriyo nibaronda omuringo ogu barabatebeekanisizemu omu muringo murungi. Buri mwaka gubeera ne challenges ezaagwo, buri mwaka gubeera n'okusoomoozebwa okwagwo. So waliwo lwoga nti katulinde tulabe. Ekintu ekimu ebitweraliikiriza omwaka guno nitusuubira okufuna abantu abasinga ab'emyaka egiyise. Omwaka oguwedde twalina abantu bangi, twakulemberwa ssaza ly'e Nebbi. N'omwaka guno nga tukulembeddwa banaffe ba wano e Lugazi, tusuubira abantu bangi era kati bye bimu ku tukyatunuulira olw'okubeera nti ekifo kati kifunze. Abantu abajja ekifo tulaga nti tekikyabamala. Kati ekyo kye kimu ku bintu ebitweraliikiriza ngeri ki gye tugenda okulaba ng'abantu beetaba bulungi mu kwegayirira kw'olunaku n'ennaku ezisooka nga bali mu namba ennene bwetyo. Omu muringo nigwo gumwe, yayongyera yashoboorora ngu abantu abarikwenda kukorera omunda omu nk'okuguza ebyokurya, ebyokunywa hamwe n'eby'ekereziya nibaza kushashura emitwaro 50. Tikibeera kya kukora sente, ekifo ekyo kibeera kya kukola bantu kufuna service. Kakati era kyova olaba nti omwo mubeeramu ebitundibwa bya mirundi esatu. Mubeeramu abatunda ebyokulya, mubeeramu abatunda ebyokunywa, soft drinks, ne mubeeramu n'abatunda eby'eddiini. Be bantu basatu. Kakati abo tosobola kugamba nti ojja kubateekako ssente nnyingi kubanga ojja kusanga nti omuntu ajja kujja wano ng'ayagala kugula mmere ya bbiri. Kati ono gw'oleese okugamba nti agenda kufumba bw'omugamba nti ojja kusasula ssente nnyingi kiba kitegeeza naye ajja kugamba ono nti emmere ya 5000 abantu abasinga tebazirya. So y'ensonga lwaki nti ssente ezo actually kati emyaka giringa ena abafumba omwo nga esente zebasasula zezimu. Yayongyera yagira ngu emikoro ya Namugongo haine abantu abakuba batagimanyiriire abarikutuura haihi n'omwanya ogu beitu yabashaba bakigumire ahabw'okuba ekiro eki nikitwara obwire bukye. Aba batandikire kwakiira abaramagi eizooba rya nyomwabazyo. Gashakwa Ronald Ngabirano abwa Tayari West omuri Kampala.